undaba sekhethabazwe sadula sakweliphezulu sikemazweliphezulu sabanevume savumezela besele emthandeni emzini wamakhosi kwelamaphumulo amadoda abanevume athethe izinyawo ayomangala kwamaphumulo nosaye umntwana omlungu uthatha imigaqo wagada waphambanisa waphiwabuza wathi shembe lelibhaleli olishumayelayo ulithathephi uthatha incwadi yetestamente wamnika wayiphela amatode wavuma wathi indaba zimnandi zisephalameni undaba zavolabala zavolabethana amadeda zabuzwa izazi kwelasenanda oja thube umpowangcebo navuma itestamente navuma ibhayibheli wadana nyovoveza notomisa otomisa izintaba zasemaphepetheni nondliwa nakakhuluphali olawanjaliso lobomi nomlethi walamadinana bezizizwe zithi mlethi usidlangu udobongwane inkosi zakwaphukuphondo kwazikanyathulazi ikuzi yakithi ephalameni iluphondo lunye ihlabezini ematobeni mlemlekuzi kungayiyelele zibulalane unonqandela uyazi ngokwakhe uqililabhadwa beliki kukholele lezansi kwamuzi ephameni uhlahla soyethathawe sababhubabhukane samthithibeza namuhla sambambile kephu Bona kumsebenzi sema umsebenzi mthetho isimo sasa solenikela cha ngizeni inhliziyo ngoba baba bisholo wenza babusa baphika